Bonjour tout le monde et bienvenue au 13e épisode de Découverte Franco. Au cours des dernières semaines, je vous ai proposé de découvrir des artistes noirs et autochtones de l'Ontario et du Canada français. Ma recherche m'a permis de vraiment élargir mes horizons et de découvrir une grande gamme d'artistes super talentueux. Cette semaine n'est pas une exception. Voici des artistes que j'ai tout récemment découverts. Numéro 1, Laura Nikwe. Laura Nikwe est une artiste atikamekw de la communauté autochtone de Wemotassi au Québec. Avec sa guitare dans une ambiance folk intime, elle chante de sa voix rauque et feutrée en atikamekw et en français afin de mettre en valeur sa culture et son bagage. Derrière ses compositions, on retrouve entre autres le respect de la nature, la prise de pouvoir des femmes et l'espoir d'un avenir meilleur. J'ai super hâte de vous la faire entendre. Voici deux petits extraits de chansons. J'ai marché 10 000 miles, posé mes pas sur les sentiers. Numéro 2, Karim Ouellet et Sarah May. Frères et sœurs, Karim Ouellet et Sarah May se démarquent tous les deux dans la scène musicale francophone. Karim Ouellet marie le pop avec des saveurs soul, reggae, folk et électro. De ses mélodies sans frontières, Karim Ouellet parcourt le Québec et s'est aussi produit en France, ayant notamment fait les premières parties pour de grands noms tels que M et Stromae. Avec plusieurs numéros 1 radiophoniques et de nombreux prix tels que le Juno de l'album francophone de l'année en 2014, il est rendu un incontournable de la scène musicale francophone. On t'a dit que le temps guérit. Sarah May est une artiste marquante dans le paysage rap québécois. Tout comme son frère, elle se produit partout sur la scène musicale francophone. Confirmée dans le milieu hip-hop et de plus en plus auprès du grand public, il n'y a aucun doute que Sarah May a réussi à implanter son nom et sa signature dans un univers majoritairement dominé par la gente masculine. Voici une nouvelle vidéoclip de sa chanson « Ma peau » qui se veut une célébration de sa couleur de peau et aussi de ses origines. Depuis toujours j'ai été fier de ma peau. Même si plus jeune je me comparais aux autres. On joue les fiers mais on n'a pas la tête haute. Plusieurs qualités mais c'est notre plus gros défaut. J'en vois qui renient leurs origines. Font les balles depuis des origines. Préfère refaire leur moule au fin fond du Brésil. Dis-moi est-ce que je perds la tête ou on est en plein délire. D'autres choses à découvrir dans l'univers franco. Tu me demandes qui je suis. Je suis de n'importe où. Tu me demandes où je vais. Je vais très bien. À jeudi prochain!